Oh, Sep, ini gaji, gajian. Nah, cek di dalam tu ade ini, slip gaji. Oh, bisa, baik. Bisa. Bisa, hitung dulu dah. Oh. 90, cukup. Oke. Rencana tu nak titipku 500 ni kamu kan. Jadi kan amun pegang gale lagi habis gale kan. Oh. Agak boros. Simpan 500, ya? Oh, kalau nak kita belanja rumah lah. Keluar. Dah titip, tanda terima dulu. Oke. Kasih, Kak, ya. Oke. Panggil yang lain, ya. Tahu tadi. Tuh, ini. Salam. Itu, Kak. Aku tu kan ade nitip sen berapa kali, 500. Oh. Au. Au. Rencana aku tu nak dambiko. Ade keperluan nak beli susu anak, beli listrik kan. Oke. Tunggu ada. Nah, laga 600, Kak, lebih sen, Kak? Ini, sen tu banak. Maksudku banak sikok. Lah, pacak banak pule sen, eh, berarti, ya? Pacak banak. Ada mun itu, ku ngambil anak bae, berarti, ya? Jadi. Nitip lagi 500, kan? Au. Au. Jadi, ku nitip lagi 500, ngambil anak 100, ya dak? Au. Au. Itulah, Kak, ya. Terima kasih. Oke, dulu. Iya. Ayo, Kak. Oke, masuk. Bo, Asep. Oh. Mano ni cerito? Kan ku rape agak ade nitip sen 500. Oh. Ade sen kebetulan waktu nitip kan ade beranak kan. Oh. Jadi ku ngambil anak be, ku nitip lagi 500. Oh. Rencana tu nak dambik lagi. Ini sen nga tu aku minta maaf. Macam mano? Sen nga tu mati dang banak. Wah, iya. Jadi, ya dak tahu, masa mati dah hilang, hilang dia. Pacak mati pule sen berarti? Pacak. Wah, agak dak percaya aku. Nga sen banak nga percaya, sen mati nga dak percaya, mak mano nga, Kak? Lagi rugi ya, men sen banak itu, habis ya. Au, amen sen mati habis deh. Aneh, pacak mati banak itu, eh, dia. Lah pacak, kapan dia pacak banak, pacak mati sen tu. Oh, iya. Di mano? Nak untung. Nga percaya kan sen banak? Percaya. Ah, udah ambek nga, kalau tu, Kak. Tapi giliran dia mati, nga dak percaya. Dak. Nah, mak mano nak menang dewek? Rugi benar lah jual dak? Au. Harusnye amun nga percaya dia pacak banak, harusnye nga percaya dia pacak mati. Kena untung. Jangan itu lah, nak menang dewek nga tu berarti. Nga percaya sen pacak banak, tapi dak percaya sen pacak mati. Mano percaya sen pacak banak? Dak. Tapi nga, dak ambek nga kalau tu, Kak. Amun mikak dak percaya laju. Eh, dak percaya, eh? Au. Au. Ketika mati kan habis. Au. Jadi dek banak sen nga tu, eh? Dak. Dak. Berarti sisa 400 lagi. Oh, udah dambek 100 kan? Oh. Makasih, Kak. Jangan lagi percaya di sesuai. Nga percaya kena nga untung. Oh. Giliran nga rugi nga dak percaya. Kena untung lagi, Kak, kasih. Nak lemak bae. Oh. Ayo, Kak. Ayolah. Oh, makasih.